санагат күстәк боллун тулет түгүт сырдыгынан сыжайдын үтө күнүнен үшүгеен бүсерге бери үлетин сагалыр эгиннин бирге бала келди минутачы индиран күндү көрөчүлөр бит бүгүнкү бириге сахар республикетинин обсоствованный түмсүйлерин үлелерин сайдыдын өйүрүп эйген обсоствованный терилтени кытты билсек бит ону теңен элбек оолок иени кытта кини туак жарыктагын же кергенин туунан кепсетиак бит бооларын курдук бияка ысымыз оньюлаакпыт ысымыз оньюга кыттыныларг гытыгарыңарабыт бүгүн өз кохоонун ситерен берим өз кохоону маанык тем болор күүстээх үшүгей халгытын сурен бараңыт биэхимбиэс оту түстөн немерге ыытың онтон ихитиннериги тинине жизинден суяргытын бидде теэргитин бука диэн умнумаң биһиги оньюбут кыйылаага бу биһиги эреллеах партнербутуттан индустрия спец одежда магагыныттан бу курдук сертификаты тутууга кытаатың ысымыс оньюга кыттың күндү көрөчүлөр кепсетиги кириях иннине горный улуугугар эдер этчимнеах бээ жарыктаах чөл ологун өрө тутар туяры федор максимовтар же кергени кытта билсеакан келер сюжеты көрөкка биги же керген икитинче бес лакка олунуй үрбе бес күнүгөр өскө бите биги же керген бу же каайстыбатыгар упсайынан бары үлени барытын барын бирге оңоробут онно мээ бу бээбит кенчери чыттырбытын кыргыттарбытын сыгарабыт ол курдук оттон саз же тахан коммунита боллун от үлете боллун ону таханан огурот сирастаахын үлете боллун барытыгар бул кыргыттарбытын сыгарахатыбыт ону таханан бу бээбит эмээ же ихигер сөбүлүүр жарыктаакпы 15 жылдан бу скрабукинден көрүңүнөн жарыктанарбын сөбүлүүбүн онна бу көрүңө бу кыргыттарбын эмее сыгарабын жарыгым туунан инстаграмга таарбуппар жондорун тарелгеайтыра онна бастаата чугас жондорум заказтаабыттара онтон атын жондор эмее көрүнүнөр заказынан эмее элбах папка элбах паспортхага элбах блокнот оңорон жондорго подарок кынаннар белехтиилер билдерин курдук оттон илинден оңоллубут белех кахан баара биз сүрөхтен оңоллар онна күндү белех болор дианыбы кыргыттарым эмне мындык жарыктанааларын аа билиңдер биремелеах боллактарына көмөлөхөлдөр мелжи ону таханан велетте бээте экспериментнырын аасы билүр деген бу интернет системе сайдан турат эмелеротон бээте олордон аганы ютубка ону маны оңорлорун көрөн же барытын ону экспериментнан оңорун көрөр үчөө баайы рамочкалары үчөө баайы кошелектары фетрынан үчөө баайы чехол деген оңорон бээтигеротон тоогоңуздар эме жарык ондук оңоро кайыран өбүлүүбүн сергийбин бии же керген кере эйгетин сеңэрибит чөйлоо тутуабыт ол курдук булааны мээм кыз хотун диэн үнкү ансамблдар жарыктанабын кыргыттарым виолетта булааны керечен үнкү ансамблдар жарыктанар лыйза фольклор эйгетигер жарыгырар комуска агабы булааны тон спортсмен нэхелекке ыытылар культурный общественный мероприятияларга биремебит баарынын оттон кыттабыт активный олого опциянан сөбүлүүбүт үшүгеен бүсерге бери көрөчүлергер итиис тиң эгарде анты маарын эппитим ол курдук эйге обсоствованный терилтени кытты билсеакбиттен же бихека манына келлилер эйге түмсүүттен улустарттан берестебителлер билихиннери мере валентина васильева нюрба коротын онна каңалыс нэхилигин бочоттаах олоктоого лариса константинова каңалыс районунун обсоствованный түмсүүлерин сүрүннээччи александра иванова ленский районуттан төрүттеактыр түмсүүлерин бересидетиле онна степан самойлов эбен бытан тайлуун бочоттаах олоктоого үтүө күнүнен
эти атын кайыс, рас кайыс каларынан үлелер жоңы нады ячыларға баран көмілі хөн. Оны бұ Валентина Васильевна кене тулы барытта опыттақ жоңыр мұхыннулар. Инегінан боллана білі үлевіт тақсыта, қамыта, тетімне, түрген, онына қадар білі олыққа керейте, туғалақ дегін бар. Әлбәқ кейі өттің бұтым сүйгі халдер болла жағатты. Опсай қас кейі бар еті жоңына? Отты бүйрікке дейін ақ бақпыт бағылақтар көнбе ағаңырлы кейірі тұралар. Әнегінен әлбәті бет, қолы бұр бұл ленске төмсетігер барты хүстен тақса кейсілдер. Үйәхә білуттен қолы бұр ағыз төмсет кейір біт болағына, Нүрба районуттан бұл дәм түрі біт нәхілегім төмсетті. Онына кәкке нәхілектер төмсетілер әме балылар, ол күрдің мал жағар малыққа, чуғар, қаты, Мар нәхілектері түмсіулері бігеға кейрен үлел әлілер. Жеті бұл ленскейден болы, ленскейдер әйке түмсіутігереме қаған келдігіті, қантан білдігіті қайда болысты құды? Бұл Валентина Васильевнан кітті болсыз бұл бұдген үдобуте үйсіл бұд. Бұл әгейінен ленскей земляцтіу дейіне терінен үлелі қамсыз жетебін. Бұл ленске земляцтіу бұл көрік қолырыр ленскей олықтағын жұндар түмер ленске земляцтіудің терген үлелі тәйтебін. Ол ленске земляцтіу бұл тіленлер дәқпін, олыры ме көме, күйіс көме болылыр. Оны бұл әйгелерге бұл үлбебес ұлығы күтті арас интерегіне жұндары күрсен, білсен, хайдан. Бұл бұл ленскейдер боланы бұл мұна ғанационарны ұрыйын болақ бұтті. Олын бұл саққа тұйына, хаққа тұға, бұл кеннерден әлбі білі біт, үйренні біт, кеннер бұл практически мұл ұчуыт ол күрдіктір. Бұл аңы мұл әпшестің үлеләнерер кейеқа дейдіққа, оны бұл үберлілер, амалылар, оны кеннер опыттара наға әпшестің үлән әлбіқ. Оны бұл бігі бәуіт көрістіқ бұдан дағыны үйірі бәуіт көрсі бұд, оны қарды семия күрдік бұл ақтыға бұдді күрдік оғылығын. Бұл кей үлелерге де түйе мен бұқылы бұл әпшестің үлі бір үйірі көт үлелейбін. Бұтан бұшта манна позитивный жонлар үлелелер, барыда үшігі бағараллар жонларға, көмілі үйіқтерін бағараллар, оғылығын бұл бігі әге бітігер Келен өсі бігеға әлбей тұрар күдер бағара бұн. Аға, жа. Чоғына бұл, білеген қылғас рекламынай тұқты бұл. Ол кәнеттен әме кәрсеті бітін қаяндағыны салғық бұтсеп, оныттын Степан Самойлов әйінгітті ме кәрсеті әқпеті. Че күнді көрәшілер біт, білеген қылғас рекламынай тұқты бұл, ол кәнеттен бігенінен қаяндағыны бірге болар күдігар. Күнді көрәтшілер біт, білген әсі кәпсетті бітін салғық бітінінен ұсымы сауынюыны ханатта бұн. Ол құрдық ұсымы сауынюға күттің бүгін өз қоғаның сетерен берем. Күйісті құшығай, халғытын әге 5-5 соты түстен өмерге ұтың. Әйтінерге тіндіне жезінден сұрияргытын, онтан білді тәргетін ұмын-оман. Самы сөпті құрую білген әйге түмсі тұғынан сөхір құрықтыр үшедік өйдіріп болақты ақтырсып, бұ әйге түмсі тоқ-тоқ ұлыған тәрәхіндері ұдары? Әйге түмсі сыллағы бұлан бұғытынан традиционнай ола тақа ғыстағылын ұдар тәрәхіндердің. Ол құрдық бігеге бал әпшесіншіктер балылары дене тәрие біт, ол ұдар хер бітінен бігеге база бұт деққады. База бұт бұ мая селенетігер қодуыла батынан театрға сылын айы ұдабыт. Бұ манна арас ұлыстартан үсіншіке кеге қатылы мұстан бары бұлыргі балмен күйлерін күйлен, өреттен, онына арас күректері ұдабыт. Бұл маң ұткемді қатшылаға бат, олығын бігігі бәбіт, біристер дәқілеммет бәбәбітер қардары бәліқті әбіт. Олты сөттінен сайының бігігі бұл сайының сылайыты неме бұл международный фольклорный фестивалі ұтабыт зов земілі олонқо ден, ұлаты білі олонқо дойду таңырар ден. Бұл маңы Судико Павел ден әдір оғы проегін бігігі кені
Эбетте Лукина Мария Дмитриевна лын бу олоққа киллерен үлелеһе биттен эти Канада бу манна ходулабатнан театр үлеһеттере улахан күйскөме болаллар. Арас дойдулартан, арас нелектертен, улустартан келен манна туух тел бәхтеһе ыллан тоянаһар, онтон сайынын гала концерттен ол манна коракка кытыллар, үс катынга кытыллар, ыгакка киллерен бит оңята бут. Кытыннара бут. Нахачуен тирихиней болар. Де Степан Дмитриевич, сияқы кәпсеті яққан, ән әбән бұтантайдары мүйнер кейі болаған де, төмер кейі болаған. Жа бір дөйділі ақтарғын қайдық түмтің, қайдық түмеған, қайдық түмәрі ұлдыжаған бұл әйгі түмсуге? Мен бұл Валентина Васильевна тұғар әйгі тігер бұлырын құлын тұтар әйгі қолбас бұтым маңды кілінерге. Ондан әбән бұтантайды Администрация лехтерін кітті, білістін, ветеран советтерін кітті. Оны үрі тоқ культура тоқтырын кітті, барыларын кітті білістін. Барыларын түмен мен БМДгі таптым. Оны білігі Мекаудан Илья Тақпола айтылдыр, ағаланыр. Жатшы оны бір дөйділі ақтырғын оның түмтін. Сөп? Бұл анара дөйді ұттан қағыт ұйталар, ұрыйылмы қағытын. Оны бейі банна тіксері бейбіт, әйге бітігер Валентина Васильевна. Дөйді ұлсын ұнарынде? Да, да. Дұрдың тіксері бейбіт. Оны мен дөйдімдің нұрғыр. Наға білетін мала жастар олық. Меқа Илья Тақпол бұттырғыр олық. Ана бір үрігі тағыл дөйі күлді қалжағын. Дөйірі қалжағын. Білеген дөйірі қалжағын. Баран кәл Анатын бұл әйгін білер жән үгіс болу дейханы мүнсе, анан сақа херен олақты ақтырғар ұлан етінер әгер бағарамын. Ирақтан, ирақтан иілер, ирақтан иілер әнерің, түргенік, түргенік ұғуян, түргенік әсүддей табахид. Дұққайалары біз талан, сіздері түйтелін. Сілікі сүрде, сілікі сүрде, табахыт ән түргеті. Қалаңа, қалаңа сұлыстар, тұрым немешіңне өрәлдер. Сұлыста, сұлыстар отара, тұрым немешіңне өрәлдер. Дұққайалары біз талан, сіздері түйтелін. Сілікі сүрде, сілікі сүрде, табахыт ән түргеті. Горилник, горилник долчин, горилник хиккас долчин. Ин майки нямникан, ин майки коняли ролдимга. Гудрых тельби чичникын, амкар буни чичникын. Слютлай ислай, ин маш нямниликан. Доғарым, доғарым әнігін, доғарым әртенді күпітім. Түргенік, түргенік ұғуян, түргенік ән сүдді табахыт. Үддіққайалары біз талан, сіздері түйтелін. Сілікі сүрде, сілікі сүрде, табахыт ән түргеті. Сілікі сүрде, сілікі сүрде, табахыт ән түргеті. Ей-хей! Жәрі Степан Дмитриевич етік ұрдық екі тұлынан ұрылатын де. Бұл тоқ тұғынан ұтын табағыт тұғынан ұры болары білдер. Кім тұллары, кім мелодиятай? Бәте Мария Самойлова тұллары алтын ағысыллаққа, әтті аллаққа айылы бұтайтыры. Онтан ұллан ағаджар. Мен бұл алтын тоғыстан пастайына ұрыға әтәжейін бәйт өріп біте. Онтан Қолсап, Инакентий Дмитриевич ұңыран, Инакентийевич ұңыран, Қамсомол тұға ұңыран, ұлла бір үрета дейін, көтес бүте мейтерен ұлла. Нәхілейін нәмбары әбілі әбіті тұғырға. Ача, оны білген әйекәті үрі мұндық ұстан түспәт үрі болу, да? Да, олық. Білген, ұманна, ұжы бұманна, пастайан ұллыр боламын,
уже дарычаттар бары тассан эреллер школалар гөлелибин ол школалар бары ыллан оголарын кыраголортан тиебен нитин хакалыктан бар телдит роны бен күтү барал антан той дугар таланнах антан той дугуттан таланнах чон манна баллар дөсө бу манна манна таланнах чон бу орион э коракка уктар анта той дугуттар баллар эха бул мен огом Станислав Самойлов бар кени уллана Karate kapsiydi yok, ben hep kalabalık yine Sakhalin'den bir gitarist geldi bitti. Sargın Vyacheslav Vladimirovich diye. O kergen Amalia Sargın'a diye, ama bibliotekar. Bilgen dolar aranta, veteran öyle hep. O kini bir gini orkestra ambastan, ben bu tantaygı orkestra tarihtir bitti. O kini Sakhalin kiyita kalan. Bilelip bir tanına bir hediye. Kıttanmıt. Emi itiz yarıları bütün hakalı arahın yarıları, uçalı yarıları kıvıtan. Orkestr gallağı bu. Salis etim günler. Jatan bu Valentina ehiyaka bu kurduk talanlaq John tüm sügütgere elbaktere bulu olay. Elbaktere. Ben de gönden bir hediye blagotvarizyonu konsertiyeni hılın ayı Alazak Tavgana diye mi doğru. Onunla mi Aras Ulustak'tan gelenler, Aras Naha çoğu tanıstak, naha çoğu rehberlerin kuvvetler kelimler kattılar. O kurdu gitti sayın dağın konser potetten kurdakı naha talan nakçılar elbaktır. Sep Lenskeyder sayın manna kalvaran hegi baru uluğunan ıhıhtır gıt buludi. Lenskeyden ırak oruyum bulacağı. Daha mantan ırak iki ças hamuletini öğünden diyebit. Onu bir Helenskeyge bu bir evi tuhtak put üst katınga. Onu bari tüm semmet, bari homulamıt. Hıltın sılayı, jönlerim elben, elben iheller. Onun bir tüm süvüt elben istek putayı bir yürebit. Потому что значит дөннөр бут бийеха тардыганлар бит. Очоны бий дөннөр гырдыгы агалар бит. Оглин болан Антон боланна биги ыгы харитери беппит аны биги ханга жылы метр ебит. Биги боланна нуча хергер олорор болумбы тахалы уну нучалы тухтак болумбы тунун биле доктор бит ханга жылы бит этот бул рингиттан уну быйыл метр ехин тери ер хич бу санга жыл бутун. Он бие тохтар бут земляктар бут бие расталан нахтар бит дөннөр бут бие бедерегер бедер истегендер беден манны хаты бит аны тиге бит бу манны тиге биттен бие де дөннөр бутун де биленер бит тохталан нахтарын дөннөр оказывается тох скромный байлар бит истенер де дөннөр биле бедерин таланларын көрдөр беттер бит олин келендер де бие ха би мон хаты бит бу Валентина Васильевна эгелерге бу атын улустар истенерлер, аны маны көрдөрөрлөр, аны мен хана бар. Бия неужели мен ройом бар кимде истенмет, кимде токтонмат деп хана бар. Дөндөр бар баалар бит. Просто мен дөндөрүн биле скромный болонор бэлер, алар нэрэтлер токтулар. Атан таксан яхтар болгон. Лариса Давыдовна, онтан же жақтар түмсетін ұрыт тәрия қылжы бұтын, біреген же опсай ұлыс түмсетін тәрия қылжыр бұлай жатты. Тоқ атын нағай? Оттан білеген, мен бұ кейден өлелән әрерім біремәті жүнген қыры болыға дек, ұлғас кәмінге бұханға ұлсан әребін, оны бұ қайда қайыз қалаға өлелерінеген әйгені күтары де білсем, мен білеген бұ Онотон бу, конечно, жактарлар түмсүүлөрү, Фёкла Романовна билеген Варламова деген салайар. Кенектер кепсеп кетем, кине сөбүлөгүн бербите. Онотанын билеген Улахан Самай, Улахан түмсүү болан турар ага бут сүбете, алекенден кенче Ишиванов жахаяр. Онотон эме кине биги түмсүү бүтөр эме кыттыгы деген улак. Эленен олоробун. Онотон биги бу хаңалас улуугар интерестеринен деген клубтар бут олус элбектер. Сетті оны ағыз құлып, 2016 ғылла қағаланы ұтығар ақпып бұт. Оны тұйындар бұт өсі білген әлбән, бұ аға түмсүйті тәрелілін өсі бұға кенген түмсүйлер өсі бәтілер. Оның бұлланы бұт аланнақ, жоннор, әңін арас қайысқаннан, барытынан бағалар олар. Олар бұт бұл әйгі түмсүйі келендер әме, бейіні ғытыр тенге өлі әлі Hama yutun bihi bağırar bütten bolar ege tümsü. Oğulurgu beybitin eme bu kördülen kinelere eme manlık bu doydu haydı tıgar patriotiçiskay tuğ iyi tiyi bu prostların kötü oğun genelik tır kürsüyülerge onluk tuğhtarı ıgıta büt.
öyhan anikilleri bitse, bitçatlarga. Onun ağaç öyde kılınalları bit olur. Onun sas tahtarı kıtarı, конечно, emeye, ite kanyasqağa, ota ite kanyasqağa ugen bolu da. Көмө курдук капситилери доктор дегенлери. Жебет эбит. Жотон мен эге түмсүгө кирехим бардык буна канны тиебин дуук кеме боло бунду. Эге түмсүгө бу улустарга бар колобур общественный түмсүлөр координаторда мен буллактарына кимдер ол мийгин булалар. Валентина Васильевна Васильеваны болуң да дедактан тон булан бирехтер булар жебет. Атанда деген булалар. Сахабы тире карадаган абыт да. Жа бүгүнкү күнгө келен кыттыны бүктер мактанабын, аны түмсүгү төсө дагына тупсан сайдан хергер багарабын. Күндү көрөчүлөр бет эчеген бу серге берим үрөтүнсү халгы ыйтар дегенмен бирге болуң, билегин бегим элбе когалак ийени кытта билсиях бет, кени жарыгын тугунан истиях бет. Жа күндү көрөчүлөр салгым бегиндин бирге болуң. Үшүген бу жерге берин жалгын өсөтүлөттөн ысмыспын катылыбын окурдук. Бияка ысмыспытыгар тохтем болары окурдук. Күстөх үшүгө халгытын хеге сөйөм барыңыз. Бехимбе сөтө түстөн нөмерге ытыкта кытыдинерге тенинен жизинден баран сөйөр гытын онтон биде тергетин умнуман. Бехигин кыйлах пыт бастан ысмыс ыпыт көрөтчүбүт бу. Индустрия спец одежда магынаттан бириги сүйөн ылыган сертификаты сүйөн ылыган кытатын ысмыс өнүгө Бүгүнкү кампания Элбек Оолох же кергени кытта отун үгүстүк билегиндер кепсир-ипсир бүгүн эми биги бир же кергени кытта билсиякпыт оларын тикиндер күн күбей ийелери бияка келен олорор Нюргуяна Данилова, Радуга, Уян итечте болор. Үтүү күнүнөн Нюргуяна. Үтүү күнүнөн. Чын Нюргуяна бастан бияхаттын же кергенген билегиндер келбит ки бүгүтүнөн бастан же кергенин тугунан кепсери. Мен же кергеним Элбек ылыелах бүгүн ага кергеним. Ипы бетте чагына тирилтелах үлехет. Лилир. Үс оголох бун. Улахан күйүм отутус осколага. Ахсыз класс көрүнөр. Орту бол бут Нюргустан. Отут ахсыз нөмөрдөк этисаха канадска школага бес класс. Онна кыры бол бут Артём иккен арсастак дисакканчар. Сөйбөтүн бу же кергенгер элбекит онутун бен борадуга уян итечте болагын же идаган төсө бүлүгүн. Билик мен элбек идени бору болан көрбүт. Көмүс дуу хетим. Таханан духанмытым. Эти арас драгоценности агранкалабытым. Антон учутал мастер производственного обучения студенттер көтөлөлөр этим. Ол курдук аяннан аяннан дисакка келем мен. Оголор бун дисакка артынар арабын дисак көлөлөк албитим. Баспытатыл көмөлө хөчтүнөн онтон тастан көрөр буллагым ди көрөм мен. Мен эми баспытатыл болох бун хөпө биттем мен. Баспытатыл переподготовкага берем битим. Онун остунан баспытатыл хыл жабым бу билиге. Чакас сылгар бардым. Аңардас баспытатылынан үлелебитим икки сүхүз сылыгыр. Жаңа хагалан эрер буллаган жыбатта. Ото идаган хөбүлүгүн. Идебин хөбүлүгүн. Колоры бехигинникте деген ите оголорген тийдак бүтүн төбө бүтүн ылжар буллаган жыбатта. Онтан ияка? Отын кихи үеринен калары бит. Онны үерен бүтүн күрдүк баран ияган хэн бир үлелигин. Оголор кытта хаджар үшүгэй наоборот интерехиней. Ити бар. Жа ону таханын өссө бу же кергенин үлөң таханын өссө бу көрөбүт бу ыгыялар тууралар тостан оңголубуттар. Ону өссө ытаргалар баалар. Бу манан кахан бир эмеген булан ситихан бардым. Отон эмие ити эппетим курдук. Огуруннан тиһен көрбүтүм, истенен көрбүтүм, араһы бартын боруулан, тестеннен, рас пластилинарын липиканан деп күдүп бартын боро болан көрбүтүм. Онтон тоохунан жарыктанмытым. Бу жарыктанмытым икки сылыгар ханга барды. Татьяна Карамзина Алексеева, Татьяна Карамзинага хаджыбытым. Кенияка мастер-класска ыгыя тигенер хаджыммын. Муну бучакчы мен идеме бит, мен бу манан өссө жарыктандык бун хөптөн мен исис биттен хөбүлән. Тоохунан жарыктанабын. Начо тоскун кахан каст
тоспун ылаганы. Тоспун сайын, бес сайын орто туттан от ыйын орто туар дири. Кастыбын онно, конечно, ыллың даганы барам кастан кирин барбаккын, специально ала жастыгын. Онно барангын элбеттен көрдөһөн, ауган. Бәғар сөбе ұлаған, оны кергенім хем бір бәрім күтті. Меген әджәджер, доғырым, атағым дебі күрдік, еккен бірге қастығы бұд, көмілігір. Оны бұл үйет оңыр бұтым кәнттен хем бір туыс қалар болы. Ордыр, оны бұраған көз пәппен, отшы күрді әңілін барам мұн бұл. Осын омным үйеттер оңыр бұл. Онтан ол ордықтарынан бұл туықтар Эти тоғы қастаты қаны кені чарас болыр, но бұл десақ кәте ұхияңы ғаджар бәйім ғұрыппама оғылар ғар бұмандық аппликацияң ора бұд. Бұл оғылар үлелері. Эти бұл тоғын ордықтарынан? Ордықтарынан оғыларға бұл аппликация маңдық жарықты бұн. Оғыларын өттен өйдейлер де бұл тоғын? Өйдейлер, тоғыз тен мен нүтчелі ғұрыппа ғаджабым, оны кенлер барақсаттар тоғыттан Бюреза дилер болады. О, это бюреза, деді үйрелер. Жарықтан алар, тұтан, қабан көрелер. Де қартысқалар да балар, оны көрек құтын сөп, үшей байтық көрелілер жарықтан аларын. Илілері кәреме сайды болады. Онтан, ән білігені көрекшілерген аңын атын қырақи мастер-класс көрдіріқтен бағар бұтын де. Бұл ұтарғаны көрек қар болғанына, бұл ұтарға болғана, шөбе бұл ойулардақ жа. Бұл оюлар қайдақ түйелері, қайдақ паралары, бігім аны білбәп бітті қолу бұра. Сәп, онытын бұға қайрын ұқтақтырғар қайдар бағарын берерім. Оты бастан білден тұрар әске сұрғы дүгін, бәң бағарар формағанан ұтарға, әбәтір төскейлер бұрошқа, маңнық Олы сәлбәқі инструмент нәді епітті де? Инструменттар нәділер хем бір. Барда күпті. Барда ұғықтақ. Ұғықтақ. Олы хен бұл барда әріқтақ, аккуратно тұттуқынады. Инне штампалар бұл қолабыр мен білейін мастер-класс көдірі болақ бұна біремем кілбіз. Кілгіз ұспедім ғақ олы хен бәлемнен кәлбітін. Ағай. Еті ойылар Маңдық оңыр олыр, әме хақағынан оңыттырған. Маңдығынан жарықтанар жонлар балылар, оның хақастанғын. Оңырың хақастан бұл туасқа бұл маңдық өте өлі әқпін. Бәбе өз төкілі бүтін дәріне. Бұрғыдан барамын ауық сай бақпын, оның маңдық сайығын. Маңдық анал темерге. Анал темерге ұран тұрағын сайығын. Маңдық оғ Губканан бихан краскалыган, онтон инчайты рәпкенін сұттықыны кенеқы маңнық оғыр, ойу қалан қалыр. Сөп, жерді оттар аға. Онтон ете бұрошқан орыр болақпына бұ маңнық стразалар тұрына ұланылар. Бесімні лавқаға араға бар, оны ұлан маңның орты туар тұтан барамын. Тигәбін. Тигәғын де тені. Тигәбін. Бөғы болан күдік Ол тіктәк біне. Оты білі, момент келейі қасыр үкін ғытығырың енде етшерді. Құтығыр ғытырағатай момент келейі. Құтық ұлы бұр мен білейін оңырам барамын келейден бір суққа үшеддік ғытықта ұтшоғының кетіне қам олар. Үрдіктер маңдық ғырқаны ұрағында? Құтың баттата түйек. Сөп. Онтан бұл ұтарғаны оңырар Бұл кергелерін бәне ме оңырар болан деп әтті. Маңдатын ғауылықан ғырқаны қоғығынан болуғынан баран, бұл қайдақ иләғаны бөен бұл иккарды тұғыр? Үті иккарды тұғыр иләр болаққаны, қолы бұр әме түрген ба түкір дүрем. Бұл инелек сапқа білімнен кәлбітім. Маңдатын бүйреғын. Жоғындықтан бұл жарықтанарғыттан түхі әлбәқ маңық доғыйыны ұлағынды, әбітар қайдағы үйді? Доғыйыны ұлағын, ханьянағын, оны түхінен бұл мен ордық осынымның үйеттерінен жарықтан абын дейбітім. Бұны қаз сырғы айы бошарын тұпсан ер, бастан қолы бұр арыттақ, бұл саптара барда қылынан бәйін қатағын, түхінен хатынар ұтшынан текпіккен көрі-көрі оған астынаған қолы бұр. Бұл маңнық... Онтан бұл қолыбыра бұл ұйығыян оңырыл көр түхіл бақ біреме барар ейеке? Оны түхіл бақ ұйығыял аққаны бәлем оңғолы бұд? Бәлем оңғолы бұд ұттан үст түйет бар.
bir ögeyen otun bilemen elbek bolan. Bes eger ol ılağın batıcı tuğu, ondan ılan barangın katarağı neginde? Katar tuğukkan könü sirge, kakka, siga, hukhege battatan gibi ya. Kün odu körbet sirge. Сеп, кырдыктан бабаның тос тоғы билбейтен туппатак рапты дебит. Жи, аха. Антон бу кергелерге ерген же кергелерге оран барагын, эбетер атылыгын ду, эбетер бен бу огодоргор кетердеген ду, бен кетеген ду, хайдай, хайдай хана. Антон жүгелер бер коллегалар бар, кыра чепчеги ханага атылыгын, наха бу маннык атылан биле тохту хатабаппын. Атты биле бен. Бен сөбүлүр жерген болан жерген ара болмады. Ким эмит бардаган хакаста атаны чепчеги ханат гебин онны Основном белакка. Ха чөйдө бак. Бая илинен огон хугалан белактан ки ягачы. Жара хагыта хайдак барда ити. Колобур. Ытарга батты же. Ытаргага бу ити салы бир хан келедир болак буна. Аха. Бу тос 2 иккарда тыркы бутан ки ягачы. Аха. Очоны кине халы бурга. Кыбытан ден итати келеди дибинде. Кыбытан манны келеден ки я. Чөкини манны ыстан калык. Же, итин хаш беже. Анту мен брошка бун билин сетри келедим бу. Инне маннык болла. Aha. Ondan bu kendiger bu belem belem mi bu tigen uje belem ne anal bu? Tik bitin dedi. Tigen aha. Aha. Sep. Onu bilin manlık kol bu kileyden ki bir yaktı yapın. Öçe kileyden ki bir yaktı çoğunan belem broş bulan taksarcı. Bes yigar bera tostu bara bunda kayı bunda. Ha? Eşe bay, hin sudurgu hoğa sayıp attı. Sudurgu kınan baran bastan iti kördükko sudurgu kundu. Aha. Men bollağına tuğunan iti ıgıyağa master class kağın bastan bara bar. Kergen meretimde ıgıya tigeğine bolar master class onunla bara. Бар хатыр эмит багараган наха тоонан жырыктын ыккан бар сырыт дейт. Э бардым даганы тиктим даганы келем болган. Мен турган мен дина час. Дейтин да? Жа инне деман бардым. 2 күнө бу хатып битим онда. Э. Наха чогдур гутуп алган. Бар илим бар төкө хөйен илим. Эти сабын катарга борустой бай бул батага бит. Аха. Сабын катарга илим бар та кабуллан. Аха. Тигер бер бир тарбактарым бүлкүни Hım naus kudu gerere kıtanak diger ki. Tarbahtarım barta sılayan. Sep. Nu hata apar yürüyü beğodu. Bu kurdu kileyden ki bir hebi. Çe itaata çoğunu bir hegi. Broş put belen bolla diye. Belen bolla. Çeri kamera koyduran ki bir sere. Taşı üçüldü kileyi hastalık. Çe Nurgül Ana, bugün günge kalan acıttabıkkar, bu sebebi ama bir bekker, bir yakam acıttabıkkar mahtanabıd, eğer kaydiyine bağırabıd. Onu tüm kündük reçerbüt, bir hege ısımı son yulağın bul bopbud, küste ağışıgay, öydöğ, onnağır üşügey den, onnağır orduk den bolar. Bir hege söpte ağırıyı ıpıt reçerbüt, bir yakam, bir hege tüm bu industriye spes adajdı mağınıttan bir hege tutuğam. Çe bir hege nin birge bol bu kutlar barga mahtal, eğer kıtanahtan kıtanah, Жолу хоргуну багарабыт. Өрүүтүн бегинин бирге болуң.